sa, a, e, l, ayyuha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Demikian baru saja kita ikuti bersama prosesi seluruh rangkaian acara pada malam Lailatul Hina'i anakda kita, saudara kita Muhammad Ihsan, putra kinasih tercinta Tuturandus Kiai Haji Syamsuddin Haji Ballu, M.Ag, di kediaman beliau pada malam ini di lingkungan Bontorea, Kelurahan Maccini Baji, Kecamatan Lau, Kabupaten Maros, Selasa malam, 18 Mei 2021. Yang kami hormati Sahibul Bait selaku penyelenggara acara Lailatul Hina'i, Bapak Doktorandus Kiai Haji Syamsuddin Haji Ballu, M.Ag, beserta Nyonya, Bapak Bupati Maros Andi Syapril Khaidir Syam, S.I.T., M.Hum, yang kami hormati. Yang kami hormati Bapak Bupati Maros Andi Syapril Khaidir Syam, S.I.T., M.Hum. Yang kami hormati Kepala Kantor Kementerian Agama Maros, Haji Muhammad Tonang, S.Ag., M.Ag, beserta Nyonya, seluruh jajaran Kantor Kementerian Agama Maros, para tokoh agama, tokoh masyarakat, dan seluruh hadirin yang kami hormati pula. Acara berikutnya, kita ikuti bersama tausiah di malam mapaccing ini yang akan dibawakan oleh Al Ustadz Doktor Muhammad Agus, S.Th.I., M.Th.I. Pada Pak Ustadz, kami persilahkan dengan hormat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada malam hari ini, engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna iyewe onrongnge untuk menyaksikan pertemuan antara bahasa agama dan bahasa budaya. Saya ulangi, kita hadir berkumpul di tempat ini untuk menyaksikan pertemuan antara bahasa agama dan bahasa budaya. Acarata iye wennie ipasiruntu'i dua rupa bicara, iyanaritu bicara agama nennia bicara ade. Pertanyaan, agaro saba'na nariasengngi bicara agama? Pappebalinna, karena yang kita langsungkan pada malam hari ini adalah rangkaian acara pernikahan, sementara pernikahan merupakan bagian daripada tuntunan agama. Sekalipun, hadirin yang dimuliakan Allah, kita harus mengakui bahwa sebenarnya hidup berpasangan, pada dasarnya hidup berpasangan itu bukan perintah agama, tetapi itu adalah naluri setiap manusia. Artinya apa? Namu de'gaga agama, elo to berpasangan tauwe. Sehingga dengan demikian, keinginan untuk hidup berpasangan sebenarnya bukan perintah agama, tapi naluri setiap manusia. Akan tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala napaturungngi agamae untuk matoro'i iyaro cinnata, bara kuaga weddikki malebbi lino lettu ahera. Jadi, agama diturunkan oleh Allah untuk mengatur keinginan kita supaya pernikahan yang kita lakukan mengantarkan kita untuk mulia dunia akhirat. Iyanaro saba'na, hadirin yang berbahagia, orang Bugis mengatakan, narekko engka orowane siala sibawa seddie makkunrai, riasengngi mabbaine, mabbaine orowanewe. Narekko engka makkunrai siala sibawa seddie orowane, riasengngi mallakkai, mallakkai makkunraie. Sekarang pertanyaan, agaro saba'na nariasengngi mabbaine nennia mallakkai? Jawabannya, karena hubungan mereka berdua diatur oleh agama. Nasaba natoroi agama, purai kawing, walhasil riasengngi mabbaine nennia mallakkai. Narekko engka orowane sibawa makkunrai najamai iyaro jama-jamangnge layaknya pasangan suami istri, tapi ternyata tidak mengikuti jalur agama, de'na pura kawing, naelo to jamero jama-jamangnge, majeppu de' nariasengngi mabbaine, de' to nariasengngi mallakkai. Tapi aga asenna? Makkeda ogie, narekko purai kawing, mabbaine nennia mallakkai. Tapi narekko de'na pura kawing nanajamai aro, de'na tu nariasengngi mabbaine. Tapi aga pale? Mabbaine, ipalennye'i hurupu nena. Idi mani baca, aga ngarena tebbunna ro. De' tona tu nariasengngi mallakkai, tetapi aga napale? Mallakkai, ipalennye'i hurupu kana. Aga ngare tebbul jama-jamangnge. Nekia pertanyaan, agaro saba'na atau yagai carana naweddingngi riaseng mabbaine, naweddingngi riaseng mallakkai? Di sinilah ketinggian bahasa Bugis. Aga iyaro? Narekko de'na pura kawing, mabbaine lennye hurupu ne, mallakkai lennye hurupu ka. Tapi narekko elo'i riaseng mabbaine nennia mallakkai, mesti natoro pa agama. Bagaimana caranya? Huruf yang dihilangkan dipertemukan. Mabbaine lennye hurupu ne, mallakkai lennye hurupu ka, ne tambah ka, bacana nekka, narekko purani mannekka, mabbaineni nennia mallakkaini asenna. Inilah bahasa agama. Kemudian selanjutnya, tega tosiro riaseng bahasa budaya. Nasaba irampe denre makkeda ipasiruntu'i bicara agama sibawa bicara adat. Acarata iye wennie riasengngi tudang penni iyarega wenni mappaccing, atau dalam istilah Arab Lailatul Hina'i. Lailatul Hina. Nasaba bahasa Arabna paccie hina. Itulah sebabnya tidak sedikit kita mendengarkan istilah henna. Biasa tu nabelo-beloi limanna makkunraie dengan istilah henna. Sebenarnya itu diambil dari bahasa Arab yang berarti daun inai, daun pacar, bahasa Ogi'na pacci. Sehingga wenni mappacci, orang Arab mengatakan Lailatul Hina. Sekarang pertanyaan, engkagaro aya'na, iyarega engkagaro haddese'na wenni mappacci? Insya Allah, de'gaga aya'na, de'gaga haddese'na. Tidak ada ayatnya, tidak ada hadisnya. Kenapa demikian? Karena memang malam mappacci itu murni budaya, murni tradisi dan budaya. Sekarang pertanyaan, narekko de'gaga aya'na, de'gaga haddese'na, dan itu murni tradisi dan budaya, apakah agama melarang? Ternyata makkedai kaedana ussulu'e, al-'adatu muhakkamah ma lam takhtalifis syariah. Tradisi dan budaya bisa menjadi pegangan selama tidak bertentangan dengan agama. Iyatu bicaranna ade'e wedding muatu mancaji akkatenningeng selama de'na sisala bicaranna agama. Sekarang menjadi tanda tanya, apakah yang kita lakukan pada acara mappacci itu bertentangan dengan agama atau tidak, iyanahe maelo irita. Tapi sebelum lanjut, bisa jadi ada yang berkata, "Mengapa kita berani melakukan yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi?" Padahal sering kita mendengarkan apa yang tidak dilakukan oleh Nabi adalah bid'ah. Padahal taparajeka lampe, definisi bid'ah di kalangan ulama tidaklah sesimpel itu. Ternyata manessa iyaro penjelasanna to panritata. Itulah sebabnya di dalam Al-Quran ada ayat yang mengatakan, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang dibawa oleh Nabi, terima. Dan apa yang dilarang oleh Nabi, tinggalkan. Bettuang ogi'na, agi-agi natiwi Nabitta, tatarimai. Nennia agi-agi natteang Nabitta, tabelaiwi. Agi-agi natteang, aja lalo tajama. Sekarang pertanyaan, agaro kira-kira hikmana ri lalenna iyaro denre aya'e makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang dilarang oleh Nabi, tinggalkan. Agi-agi natteang, aja lalo mujamai. Mengapa Allah tidak mengatakan, agi-agi de najamai, aja to mujamai? Allah tidak mengatakan, apa yang tidak dilakukan oleh Nabi, jangan kamu lakukan. Tapi Allah mengatakan, yang dilarang oleh Nabi, tinggalkan. Ternyata makkedai penjelasanna to panritata pattafsirewe, itu merupakan isyarat bahwa yang wajib ditinggalkan, yang wajib ditinggalkan adalah yang dilarang oleh Nabi. Iya de'e nawedding ripugau, iyanaritu anu natteangnge Nabitta. Tapi narekko engka gau, engka sewa-sewa, de nengka najamai Nabitta, na de to magaga keterangan makkeda natteangngi Nabitta, maka sesuatu yang baru itu istilahnya maybe yes, maybe no. Bisa jadi oke, bisa jadi tidak oke. Sekarang pertanyaan, bagaimana caranya untuk mengetahui bahwa itu oke atau tidak oke? Maka kata kuncinya kembali kepada kaidah usul, ma lam takhtalifis syariah. Selama tidak bertentangan dengan agama, silahkan. Tetapi kalau bertentangan dengan agama, maka agama yang harus jadi pegangan. Oleh karenanya, kesimpulanna iyaro denre aya'e makkedai, tidak semua yang pernah dilakukan oleh Nabi wajib kita lakukan, dan tidak semua yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi haram kita lakukan. Upakulingi, de nayamanenna purae najama Nabitta wajib rijama. Nennia de to nayamanenna de nengka najama Nabitta haram ijama. Walaki contoh, bennengnge makkedaki sininna purae najama Nabitta wajib ijama. Andai kata prinsipnya semua yang pernah dilakukan oleh Nabi wajib kita kerjakan, saya yakin maega makkunrai mapeddi ulunna. Aga saba'na Nabitta malewo mabbaine. Narekko makkedaki sininna najama Nabitta wajib rijama, berarti orowane engkae hadere koe mesti malewo pa mabbaine. Tetapi tidak semua yang pernah dilakukan oleh Nabi wajib kita lakukan. Sebaliknya juga demikian, tidak semua yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi haram kita lakukan. Sekarang kata kuncinya, ma lam takhtalifis syariah, selama tidak bertentangan dengan syariat. Sebelum lanjut mengenai hikmah mappacci, tamarajai kadang pengalena juara malebbita. Kaedahnya mengatakan, kalau ada tradisi dan budaya berhadapan dengan agama, selama tidak bertentangan, maka silahkan dilanjutkan. Tetapi apabila ada tradisi dan budaya berhadapan dengan agama, namun ternyata tradisi dan budaya itu bertentangan dengan agama, maka yang perlu menjadi pegangan adalah agama. De' nawedding masolang agamae hanya gara-gara bicara ade' nennia tradisi. Bahkan sebaliknya, agamalah yang perlu meluruskan tradisi dan budaya. Walaki contoh, puraka mappabbotting ku Barru. Laki-lakinya orang Barru, perempuannya dari Pangkep. Aja naurampe asenna iyaro kamponna nasaba tesseng ammai. Walhasil, iyantarani orowanewe menre Pangkep. Begitu sampai di Pangkep, ternyata rumahnya perempuan ini rumah panggung, bola aju. Menre'ni ri ase'na bolana makkunrai. Calon pengantin laki-laki sudah duduk lebih 1 jam. Pak KUA sudah hadir, semua petugas sudah hadir, pengantar pun juga sudah hadir, tapi ternyata belum dinikahkan. De'pa naripakawing, masessa manenni pangantarae. Walhasil iyaro wettue makkutanaka, iga piro itajeng? Magi na de'pa naipakawing engka manenni e? Ternyata mette'i keluargana makkunraie makkeda, pekku cara elo ipakawing orowanewe, namenre'i bottingnge de' naccoe beppa dodoro'na. Berarti gara-gara beppa dodoro nassabari de' naripakawing. Ditelusuri, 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 ternyata pengantar lelaki, pangantara'na orowanewe engka beppa dodoro natiwi, engka beppa dodoro natiwi. Neke ternyata begitu turun dari mobil, nallagaiwi tauwe, karena cappui riawa bolae, de' gaga matteru menre ase. Mapprotes punna bola. Walhasil, nasaba masessani wettuero, wapperengiwi aleku mabbicara. Walhasil makkedaka, sitongenna makessing mettomma narekko engka beppa dodoro. Tapi aja tosi na gara-gara de' gaga beppa dodoro na de' naripakawing. Tapi narekko engka beppa dodoro makessing mettomma. Aga saba'na? Nasaba makessing mettomma yanre beppa dodoroe. Kemudian yang menjadi tanda tanya, mengapa orang tua-orang tua kita dulu, narekko napenre'i botting orowanewe, napasienrekengngi beppa dodoro? Iyana helari sennung-sennungeng. Aga bettuanna? Ternyata iyaro toriolota elo'i maddakwah. Caranya berdakwah bukan melalui kata-kata, tetapi melalui simbol-simbol. Ipenre'i botting orowanewe, ipasienrekengngi beppa dodoro, nasaba elo'i riparengngerangi makkedana, akko purako manre beppa dodoro, agala laloko doro-doro lo masiji'e mabbere jama. Jadi isuro lo masiji'e mabbere jama. Berarti narekko engka tau magala manre beppa dodoro, namakuttu lo masiji'e, paccappu beppa dodoro mia. Singkat cerita, ipakawing. Selesai ripakawing, elo'ni ipasikarawa. Kebetulan waktu itu iya ritu minasa untuk pasikarawai. Walhasil, uantarani orowanewe tama kamara. Begitu masuk ke dalam kamar, utuju matai makkunrai. Waktu itu ada kain yang menutup wajahnya. Engka kain sampui ulunna nennia rupanna makkunrai. Gangkanna mappikkiri kai laleng ati makkeda kai gangngare sipunna jama-jamai. Walhasil, menre natudang ri ase'na ranjangnge, menre toni botting orowanewe siolo bainena. Tapi sebelum upasikarawa, saya sempat berkomentar. Makkedaka, narekko upaenre'ni matu limanna orowanewe ri ase'na sare'na makkunraie, na ubaca bacaku, akkaming manengki idi engkae hadir. Semua yang hadir harap mengucapkan amin. Begitu saya baca doa, utaroi limanna orowanewe ri ase'na sare'na makkunrai. Tiba-tiba tappa engka makkunrai mette, makkeda, "Ustaz, akko weddingngi aja' na sare'na nakarawa." Makkedaka, "Maga memeng, Ibu Aji?" Na iyaro nassuroang Nabitta. Ternyata haddese'na makkarawae, ada hadis sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Majah. Engka haddese'na nennia engka paddoangenna pole ri Nabitta. Namakkedaka berdasarkan haddese'na Nabitta, ternyata nassuroangnge Nabitta ikarawa mula-mula iyanaritu sare'na baineta. Tappa makkeda siro denre makkunrai, "Kuweddingngi Ustaz, aja'na nasare'na nakarawa." Jadi makkedaka, "Aganna napale nakarawa?" Tappa makkeda, "Kuweddingngi Ustaz, ipajjama bawanni." Monroka mappikkiri, jangan sampai saya bertahan, dia juga bertahan. Jangan sampai monro ammaki mappangewa gara-gara sare. Walhasil, upajjamani. Selesai upajjama, selesai upasikarawa, tappa mette siaro denre makkunrai makkeda, "Tettokko, tettokko." Nasuro mallumba tettong. Aga saba'na? Engka pemahamanna saisa ogie. Makkeda, kupurai ipasikarawa, nigi-nigi kaddiolo tettong, apalagi narekko sempai namputu indo ajena pasanganna, alena matu pakala. Tetapi iyahe denre orowane makkunrai, alunni dede imang kosong. Matteru uwakkatenni uttu'na wali-wali, nainappa ruppu puadang makkeda, aja nagaga mallumba tettong. Aga saba'na? Nasaba iyaro ade mallumba tettongnge sisala bicaranna agama. Aga saba'na? Nasaba nigi-nigi kaddiolo tettong, apalagi narekko namputui indo ajena pasanganna, alena matu pakala. Berarti narekko makkunraie kaddiolo tettong, natappa namputu tongengngi indo ajena lakkainna, silalona pura kawing, ipagguruni madoraka ri lakkainna. Sisala bicaranna agama. Iyanahe denre, selama tradisi dan budaya sejalan dengan agama, silahkan. Tetap ketika tradisi dan budaya bertentangan dengan agama, maka agamalah yang harus jadi pegangan. Pura toki maccarama nikka di Barru, lettoi botting. Tania tosi iya pasikarawai. Ternyata selesai ipasikarawa, iyaro tau mappasikarawae matteru ro mai jokka repe, mapperi-peri mewaka sireppe tudang. Sebelum saya naik ceramah nikah, nabicik-bicikka iyaro mappasikarawae. Makkeda, "Pak Ustaz, akku maccarama nikahki matu, makessing kapang ku tarampe-rampe toi mengenai mappasikarawae." Makkedaka, "Maga memangngi Pak Haji, mallumba tettongngi ga?" Makkeda, "De' tosi nallumba tettong Ustaz, nappakku runtu botting makkuro modele'na." Makkedaka, "Maga memangngi Pak Haji?" Makkeda, "Purana upasikarawa botting parue, iyaro makkunraie narui i daccolinna lakkainna." Berarti de' loreng ro ada lakkainna. Hadirin yang dimuliakan Allah, rewe'ki mita ero denre kaedana ussulu'e. Al-'adatu muhakkamah ma lam takhtalifi syariah. Iyatu bicaranna ade'e, tradisi dan budaya bisa menjadi pegangan selama tidak bertentangan dengan agama. Taparajai kadang, iyanahe biasa terkadang menjadi persoalan. Nasaba engka to ri pallawangenna siaji selletta, samanna malomo ladde mappasala, malomo ladde mappabid'ah. Narekko de' naruntui aya'na nennia haddese'na, tappasala muniha. Padahal ada ketentuan-ketentuan yang telah dijelaskan oleh para ulama. Gangkanna iya pribadi, taparajai kadang, saya pribadi biasa saya menyampaikan, makkeda narekko engka tau terlalu mudah menyalahkan, malomo ladde mappasala, terlalu mudah membid'ahkan, kemungkinan disebabkan oleh salah satu dari dua sebab. Kemungkinan disebabkan oleh salah satu dari dua sebab. Apa itu? Kalau bukan kurang baca, mungkin salah baca. Namiro saba'na, nakku de'na makurang bacana, nulle tu kapang sala bacana. Dan kapan itu muncul, akan melahirkan dua akibat negatif. Kalau bukan salah paham, maka kemungkinan paham salah. Na iyanahe melo ipedecengi. Makkukkuangnge iritani gautta makkukkuangnge. Acara mappaccie, sisala garo bicaranna agamae iyarega na de'. Makkedai pangulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabatna Nabitta, hadis yang diriwayatkan oleh Imamul Bukhari, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tafaul wa yakrahut tasya'um. Iyatu Nabitta napoji massennu-sennungengnge, tapi liwe' naceccena mappammalie. Upakkulingi, Nabitta napoji massennu-sennungengnge, tapi liwe' naceccena mappammalie. Pertanyaan, aga riaseng sennu-sennungeng? Sennu-sennungeng bahasa agamanya tafaul, artinya doa melalui simbol-simbol. Walaki contoh, di bulan suci Ramadan yang lalu, Darud Dakwah wal Irsyad sekarang memiliki sebuah lembaga resmi, namanya Lembaga Wakaf, Zakat, dan Infak Sedekah, namanya Lawazis DDI. Dan ini lembaga baru di Darud Dakwah wal Irsyad, Lembaga Wakaf, Zakat, Infak, dan Sedekah, Lawazis DDI. Di bulan suci Ramadan yang lalu, mengadakan sosialisasi pertama. Dan ternyata Lawazis DDI, lokasi pertama yang dijadikan untuk sosialisasi pertama adalah Kabupaten Maros dan di Pondok Pesantren DDI Alliri Tengah. Begitu kita posting di grup bahwa insya Allah akan diadakan sosialisasi pertama Lawazis DDI di DDI Alliri Tengah, Anre Gurutta Ketua Umum DDI, Anre Gurutta Profesor Doktor Haji Andi Syamsul Bahri Galigo langsung berkomentar. Lalu beliau mengatakan, "Alhamdulillah, yala sennu-sennungeng iyatu Alliri Tengah." Mengapa? Karena ini adalah langkah pertamanya Lawazis DDI dan ternyata memulai sosialisasi di Alliri Tengah. Mabbere penjelasan Anre Gurutta, makessi yala sennu-sennungeng iyatu. Aga saba'na? Karena ini baru kita memulai dan langsung kebetulan Allah menakdirkan sosialisasi pertama di DDI Alliri Tengah. Alliri tiang tengah-tengah. Berarti mudah-mudahan lembaga wakaf DDI bisa kuat dan kokoh bagaikan tiang dan bisa berada di tengah dari sekian banyak kondisi masyarakat. Jadi, iyana denre, napalari sennu-sennungi Anre Gurutta. Iyaro massennu-sennungengnge napoji Nabitta. Tapi iyaro mappammalie liwe' naceccena Nabitta. Nasamanna mega mupa makku modele'na. Ternyata, Bapak Bupati Maros, kami sampaikan, Anre Gurutta Haji Abdurrahman Ambo Dalle, ketika tahun 41, 1941, tahun ketiga Anre Gurutta Ambo Dalle ada di Mangkoso, ternyata menulis sebuah kitab, manipi iyaro kitabna, hanya lebih 20 halaman, dan ditulis dalam bahasa Bugis Lontara berpaduan dengan bahasa Indonesia ejaan lama. Ternyata isi kitab itu berbicara tentang pammali-pammali dan sennu-sennungeng. Pammali-pammali dan sennu-sennungeng. Iya pribadi, imunri purana ubaca ero kitta'e, malaka kesimpulan makkeda parellu yappangajiang iyae kitta'e ri tengngana masyarakat. Tetapi yang bisa membaca kitab itu adalah orang Bugis yang bisa baca Bugis. Nasaba oki lontara. Nasaba engka ogi macca mabbahasa ogi, de' naissengngi mabbaca ogi. Ya. Macca mabbahasa ogi, de' naissengngi mabbaca ogi. Padahal iyaro oki lontarae macca mettopi mabbaca ogi nappa wedding ribaca. Nasaba nulle pada-pada okina, sisala teppunna. Contoh, bembe bolonna gurukku. Bembe bolonna gurukku, pada-pada lebba okina bembe bolonna gurukku. Pada-pada lebba okina. Kitab itu berjudul Syifaul Afidah Minat Tasya'umi wat Tiyarah. Pabburana atie pole ri lasa pemmali-pemmali. Di dalam kitab itu dijelaskan oleh Anre Gurutta, ternyata sejak zaman jahiliyah engka mettona riaseng pammali-pammali. Maraga yaro, dulu orang Arab jahiliyah ketika mereka punya rencana akan keluar rumah, elo ilo pasae mabbalu iyarega mangelli, mereka tidak akan tinggalkan rumahnya sebelum menyaksikan burung yang ada bertengger di pepohonan. Jadi narekko eloi messu pole bolana, lokka yolo sappa manu'-manu' maccekkeng ri poko'-poko'e. Narekko engkana naita manu'-manu', natajengngi luttu iyaro manu'-manu'e. Narekko iyaro manu'-manu'e luttui sebelah atau, napatteruni joppangenna nasaba nangga salama'ni alena. Tapi narekko luttui sebelah abio, de' najaji joppa nasaba nangga macilakai alena. Berarti mappammali-pammali ya. Lalu pertanyaan, magani narekko engka manu'-manu' naruntu, na ternyata narapini wettunna joppa, na ternyata ero manu'-manu'e tea luttu? Ternyata makkeda anre gurutta, iyaro ara jahiliya ero mai riyolo, narekko engka manu'-manu' naruntu maccekke, na tea luttu, narukka riale ero manu'-manu'e. Alena rukka riale, nainappa natajeng makkeda luttu lo tegai. Berarti yahe mappammali-pammali asenna. Ini yang tidak dibenarkan oleh Nabi. Adapun sennung-sennungeng napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kita lakukan malam ini kental dengan tafaul, iyarega sennung-sennungeng. Sebagai contoh, riolona akkebbureng bottingnge, engka kanggulung itaroangngi riolona. Mungkin kita mengatakan sengaja bantal itu disimpan di depannya karena ada beberapa hal yang akan diletakkan di atasnya. Narekko iala appalanggammi bawang, pertanyaan, magi natania bangko-bangko ipakeang? Magi nakanggulung? Ternyata di situlah tafaulnya. Kuniro monro sennung-sennungenna. Sengaja kanggulung ripake nasaba bantal itu tempatnya kepala, onronna ulue. Aga bettuanna, itaroakko tu kanggulung riolomu na, barakkuaga kupurako matu kawing, weddikko sipakalebbi sibawa pasangammu, pada toha appakalebbi'na yatu kanggulungnge onronna ulue. Gangkanna tidak pernah kita melihat ada calon pengantin di malam mappaccing assulampenna pake. Tidak pernah kita melihat ada yang menggunakan bantal guling, tapi semua menggunakan bantal kepala. Aga saba'na natania assulampe? Nasaba sitendang ngame matu bainena. Kemudian, di atas bantal diletakkan beberapa lembar kain sutra, lipa sabbe. Ada biasa lima lembar, ada biasa tujuh lembar. De' wisseng makkeda siallampa lipa nataro ri ase'na kanggulungnge. Sembilan, engka to biasa lima, engka to pitu, engka to asera. Sekarang pertanyaan, mengapa memilih ganjil? Innallaha yuhibbul witra. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah esa dan Allah menyukai yang ganjil-ganjil. Kemudian, agaro saba'na nalipa, magi natania salimu? Ya. Ternyata jawabannya, sarung itu simbol kehormatan. Simbol kehormatan. Dan sarung adalah pakaian. Fungsinya pakaian, satu, menjaga diri, dan yang kedua, menutup kekurangan, menutup aurat. Sehingga sengaja itaroangngi lipa riolona akkebbureng bottingnge sebagai sennung-sennungeng paddoangeng. Barakkuakku purako matu na aja mupoji sitimpareng carepa pada toha, aja mupoji sitimpareng carepa sibawa pasangammu. Iko nammissengi kekurangammu sipaddua, aja na naissengi bali bolamu. Nasaba de' tona cedde iruntu makkukkuangnge, nulle masalah-masalah beccu ri laleng bola naputtamasi ri Facebook e. Gangkanna wedding selesai ri laleng kamara, terpaksa naisseng bali bola. Oleh karenanya, iyanaro nasaba nengka lipa agar saling melindungi antara satu dengan yang lain. Kemudian, biasa to itaro daung motti ri ase'na lipae. Bahkan ternyata tania bawa daung motti taro ri ase'na lipae, namukku yolona bottingnge engka to otti mattunrung itaro. Pertanyaan, aga saba'na daung motti? Ternyata kusiro monro sennung-sennungenna, termasuk pepohonan yang apabila belum berbuah, dia tidak akan pernah mati. Iyatu pokok ottie, namu maraga bateta tebbangngi, narekko de'pa napura mabbua, iyarega de'pa napura mabbija, de'na maelo mate iyatu pokok ottie. Bahkan lebih uniknya, anaknya pohon pisang tidak pernah jauh dari ibunya. Narekko memmanani mabbijai pokok ottie, de'to nengka namabela wijanna pole ri indo'na. Aga bettuanna ero sebagai doa. Makkedana, ipaccingi ko ri lalenna iye wennie, engka tu daung motti ri yolomu itaro, mamuare weddikko matu mabbija-bija. Kemudian mamuare iyatu matu wijammu tuli marengngerangngi ri tomatoanna. Itu merupakan simbol anak yang saleh. Rabbi habli minas salihin. Kemudian, ri yase'na daung mottie biasa to itaro daung panasa. Pertanyaan, aga saba'na na daung panasa elo pada teppunna mamminasa? Berarti pernikahan ini simbol harapan kepada Allah agar menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi terkhusus kepada Ananda Ihsan, yang menjadi penentu kebahagiaan rumah tangga bukanlah pasangan suami istri, tapi yang menjadi penentu kebahagiaan rumah tangga itu adalah sang pemilik kebahagiaan, dan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilnya mana? Orang menikah karena ingin mendapatkan sakinah. Sementara dalam Al-Quran, "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin." Dialah Allah yang menurunkan sakinah dalam hatinya orang-orang beriman. Oleh karenanya, Ananda Ihsan, apapun nanti masalah yang engkau hadapi bersama dengan pasanganmu, cepatlah kembali kepada Allah, sang pemilik sakinah, karena di sanalah engkau akan menemukan kebahagiaan dunia akhirat. Kemudian, ri yase'na limanna akkebburu bottingnge, itaroangngi daung paccing. Pertanyaan, aga saba'na daung paccing? Pertama, iyala sennu-sennungengngi rampe-rampena iyaro daungnge, daung paccing. Mudah-mudahan hatinya semakin suci dan bersih memasuki acara pernikahan esok hari. Dan yang kedua, ternyata iyaro paccie termasuk salah satu jenis tumbuhan yang darahnya tidak mudah luntur. Narekko nakennaki darana iyaro paccie, masussa lontoro iyaro darana. Sehingga itu merupakan doa, semoga mempelai ini cintanya tidak mudah luntur. Sekarang pertanyaan, narekko mappakkuiro denre bettuanna yahe acarata iye wennie, sisala garo bicaranna agama iyarega na de? Mungkin kita bisa sepakat, tidak bertentangan. Bahkan ini sejalan dengan bicara agama, oleh karenanya dengan demikian, falyatafaddal masykura. Tetapi, hadirin yang dimuliakan Allah, namanya tradisi dan budaya itu bukanlah sebuah kewajiban. Aga bettuanna, makessing ku mappabottingki nengka acara mappaccing, tapi de'tu nakkebettuang makkeda masala-salai appabbottingengnge narekko de'gaga acara mappaccing. Aga bettuanna, ku eloki mappaccing, silahkan. Akku de'to maelo mappaccing, tidak jadi soal. Intinya kita hadir untuk baca doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk toni settingan acarata iye wenni. Nasaba biasanna tu ku mappaccingki ku tettoni male asyaraka, igeso toni mappaccie. Tapi ternyata komandona punna bolae makkeda pura sisepi barasanjie nappa ipaccing. Berarti dengan demikian, idi manengmi setting ya. Nasaba kenapa? Ini bukan bicara agama, ini murni tuntunan tradisi dan budaya, bukanlah sebuah kewajiban. Makessing narekko ripapolei, tapi de' mana masolang acarae narekko de' naripapolei. Intinya adalah kita hadir untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira makkuniro sempa urampe hikmah mappaccita ri lalenna kesempatan malebbi'ewe, dan sebagai penutup terkhusus kepada Ananda Ihsan, insya Allah baja elo itu kawin. Iyaro ku Barru, perlu kami sampaikan kepada Bapak Bupati bahwa di Barru ada tradisinya masyarakat Barru, narekko wenni mappacciwi, akkunreoni pabbarasanjie, biasa isuroi lebbi riolo monro Pak Imam, ditahan dulu Pak Imam sejenak. Masessa di Pak Imam. Aga tujuanna? Itiwirengngi uwae sipante, air satu ember, untuk didoakan terlebih dahulu oleh Pak Imam. Itu tradisinya orang Barru. Wallahu a'lam kalau di Maros bagaimana, dibacakan doa oleh Pak Imam. Diistilahkan oleh masyarakat di sana dengan wae tula balana akkebburu bottingnge. Untuk apa? Nanti sebelum subuh, calon pengantin dibangunkan untuk mandi sebelum subuh. Isuroi moto cemme akkebburu bottingnge, uwae napakewe cemme, iyaro denre uwae purae nabarakkaki Pak Imam. Yolona subuh. Sekarang pertanyaan, Agaro kira-kira saba'na masyarakat Barru memiliki tradisi di malam mapaccing sebelum subuh, calon pengantin dibangunkan untuk mandi sebelum subuh? Ternyata makkuro carana toriolota maddakwah. Tania werekkada, tapi melalui simbol. Iteddui akkebburu bottingnge yolona subuh untuk cemme, nasaba elo'i ripagguru. Makkedana, akku purako baja kawing, engka ku matu jama-jamang mujama sipaddua pasangammu, narekko pura mujama yaro, nassabariko wajibko cemme. Narekko kebetulangngi tangnga benni mujama ero jama-jamangnge, oto laloko cemme yolona subuh, nainappa massempajang subuh. Jadi, ero carana toriolota maddakwah. Tapi apa naje mawatang to yaro cemme subuhe? Sekarang pertanyaan, magani ro pale narekko mawatangi cemme subuhe? Engka mua tu istilah ihsan, makkeda kalau susah makan malam, ada namanya sarapan pagi. Aga bettuanna yahe, terimalah nikmat dari Allah, tapi aja lalo nariallupai sukkurukiwi pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Termasuk di antaranya wapparengngerangi lokka rikko manengnge baja ri acara appabbottingetta, aja lalo na gara-gara appabbottingeng nalabe sempajang lorota. Upakkulingi, aja lalo na gara-gara appabbottingeng nalabe sempajang lorota. Nasaba de'to nacedde iruntu iyahe, engka tau narekko lokke bottingnge, nappai sitengngana 10 maggayani. Tette 10 napasani ku baja'na, sitengngana 10 lokkani bottingnge, iyapa narewe ri bolana pura mani mangngaribi. Makkutana appona, "Nene, pura muki massempajang?" Makkeda nenena, "De wassempajang na, poleka bottingnge, naisseng maro Puang Allah Ta'ala." Naisseng memang Puang Allah Ta'ala makkeda liwe kuttutta. Karenanya sempajatta, sempajatta, sempajatta. Sebelum saya tutup, tapoengerangi selalone taparajeka dampeng tambai cedde. Nasaba anu perlu to yapparengngerangi. Aga yaro makkeda Nabitta, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwiju." Narekko napoleiko orowane, namakessini agamana, makessini akhlakna, tarima laloi. "Wa illam taf'alu," nasaba uppanna-uppanna de mupasialai, "takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid," yakketorengngi mompoi musibah battoae ri tengngana kampongnge. Berdasarkan yewe haddese, Bapak dan Ibu sekalian, napasengngi Nabitta, narekko engka orowane romai pole madduta, narekko engka orowane massuroiwi anakta, pertanyaan pertama yang harus ditanyakan iyanaritu agamana nennia akhlakna orowanewe. Makkeda pakkutana ogi'na, narekko engka tau massuro, iya lalo takkutanang maga. Bettuanna, maga memeng agamana, maga memeng akhlakna, maga. Tapi kenyataan maddupa, kalau ada pelamaran, de nakkutanangngi makkeda maga, tapi makkeda pakkutanana siaga. Akhirnya, sisenna kawing, tea tuju sahada'na, sisenna massempajang berejama, tea puppu qul ya ayyuhal kafirun. Aga saba'na? Barakka'na maneng siaga. De'na magaga yakkutanai iyaro siaga, yang penting aja lalo nariallupai makkutanangiwi maga. Bettuanna maga agamana, maga memeng akhlakna. Saya kira makkuniro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi'ewe, mamuare addeppu-deppungetta namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbi hab lahuma minas salihin. Rabbi hab lahuma minas salihin. Rabbi hab lahuma min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma ijma'na biman tuhibbu wa waffiqna lima tuhibbu wa tarda, ya dzal jalali wal ikram. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin, demikian baru saja kita ikuti bersama tausiah di malam Topaci yang berbahagia kepada Pak Ustaz Doktor Muhammad Agus, MTh, kami ucapkan banyak terima kasih. Hadirin yang berbahagia, demikian beberapa mata rangkai acara yang baru saja kita lakukan bersama pada malam ini. Mewakili Sahibul Bait, Bapak Bupati Maros, Bapak Katan Kemenag Maros, dan seluruh hadirin yang berbahagia, kami ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu, dua, tiga. Oke, HP. Satu.